Ӏайшас хаьтта: фу де деза гӀалгӀай мотт дийна бе? ГӀалгӀай мотт дийна ба, гӀалгӀай мотт бенна бац. Нагахьа санна гӀалгӀай мотт алсамбаккха, гӀалгӀай мотт дӀабоаржабе, гӀалгӀай мотт дукхагӀа бахаргболаш фу де деза, цо хаьтте, гӀалгӀай мотт дикагӀа Ӏомабергболаш фу де деза, цо хаьтте, дукхагӀа из мотт бувца беза. Метто ший бокъо ше бувцарца йоаккх. Метто ший бокъо из Ӏа бешарца йоаккх. ДукхагӀа деша деза, дукхагӀа из мотт ховш болча нахаца къамаьл де деза. ГӀалгӀай мотт лебеш йола дуккха юкъарченаш хьайийлла, царца къахьега деза. Вай берий бешамаш, вай юхьанцара ишколаш, вай радиош, телевиденеш, газеташ, тикаш, вай паччахьалкхен юкъарченаш. Цунах язбаь гӀалгӀай мотт хила беза, бувцаш гӀалгӀай мотт хила беза.